Classroom instructions. Maagizo ya darasani. Maagizo ya darasani. Rudia. Rudia. Repeat. Mwalimu. Mwalimu. Teacher. Professor. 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 Mwanafunzi. Mwanafunzi. Student. Jibu. Jibu. Answer or respond. Uliza. Uliza. Ask. Unaelewa. Unaelewa. Do you understand? Mnaelewa. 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 Do you understand? Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. La. La. Swali. Hapana. Swali. Hapana. Question. No. Mna swali. Mna swali. Does anyone have a question? Mwalimu, nina swali. Mwalimu, nina swali. Teacher, I have a question. Sielewi. Sielewi. I do not understand. Sikiliza. Sikiliza. Listen. Sikilizeni. Sikilizeni. Listen, plural though. Simama. Simama. Stand. Tafadhali simama. Please stand. Tafadhali simama. Keti. Keti. Kaa. Kaa. Sit. Tafadhali keti. Tafadhali keti. Please sit down. Kusanya. Kusanya. Collect. Karatasi. Karatasi. Paper. Tafadhali kusanya karatasi. Tafadhali kusanya karatasi. Please collect the papers. Letter. Bring. Letter. Tafadhali leta karatasi. Tafadhali leta karatasi. Please bring the papers. Enda. Go. Enda. Tafadhali enda. Please go. Tazama. Look. Tazama. Funga kitabu. Close the book. Funga kitabu. Fungua kitabu. Open the book. Fungua kitabu.
Tafadhali, please. Tafadhali rudia. Please repeat. Tafadhali rudia. Tafadhali fungua kitabu. Please open the book. Tafadhali fungua kitabu. Tafadhali nyamaza. Please be quiet. Tafadhali nyamaza. Tafadhali nyamazeni. Tafadhali nyamazeni. Please be quiet, plural. Tafadhali ongea. Tafadhali ongea. Please speak. Tafadhali sema katika Kiingereza. Tafadhali sema katika Kiingereza. Please speak in English. Tafadhali jibu kwa Kiswahili. Tafadhali jibu kwa Kiswahili. Please respond in Kiswahili. Tafadhali jibu kwa Kiswahili. Tafadhali sema katika Kiswahili. Please speak in Kiswahili. Tafadhali sema katika Kiswahili. Pole pole. Slowly. Pole pole. Taja. Mention. Taja. Tamka. Pronounce. Tamka. Soma. Read. Soma. Andika. Write. Andika.